Nahorjan mate Nahorlangso along habit ingnar don phli akulat ahem kipridam lapen kulat ahemphu kerap kachohangpon. Pini niphai 19 Arkoi achiklo lakha 21 Borjan constituency keparlo Nahorlangso Forest Beat Check Gate adunghet Dhonsing Engleng arong four lane kaselambom atovar ari along kedo akulat Manipuri Hotel Kamla Sharma lapen Godkha Hotel Sika Tokbipi, Sanjina Englengpi, Lina Ingtipi, la don phli akulat atovar ajo porphai 3 alom ejon habit ingnar vang pen tong rairai si sang bosta throk lapen ason ason hormu anta chopon-etsi fan table anta phalangno kang-et. Dhonsing Engleng arong tovar ari kulat kachobi abangpi bangphu atum tame plungbom ta damde, bom tame aplo anta damde pusi nangpachinidun. Kopai keme amonit abang ke thangthe bonta inut hemepi abang akulat ke avepin anlo pusi nangthandun mate nangchoningridun. Athe labangso akulat pensi osomar lo kacharli pen chenglok hem rit anta laso akulat pen chepangrengbom. Anta non ke kopai kelangno ajok avepin anlo, lasi Karbi Anglong Autonomous Council along kethe kiding CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC Surjya Rongphar aphan tame prapjin pen kangjinso pen nanglangpontha, non kesung apor kosonsi osomar aphan chepangreng thekpo pusi nangpachinidun. Lapen don phli akulat tame kesung ahut nanglangpontha lapen tovar nangcholangdinglo pusi pherangke athengno nangpachinidun. আচ্ছা, ৰাতিতে এইটো হাতীটো কিমান টাইমতে আহিছে? ৰাতি 4 বাজি নিচিনাতে হাতীটো ইয়াতে গণ্ডগোল চুৰু হ'ল। আচ্ছা। তেতিয়া আমালোকে শুই আছিলে, ইফালে পৰা মানুহ চিলাইছিলে, তেতিয়া মিল ভাঙি গ'ল। ভাঙি পেলাই উঠাই চাইছে, বেৰা চেৰা ভাঙা চুৰু হৈছে। তেতিয়া আমাৰখন পলালে। কি কি লোকচান হৈছে আপোনালোকৰ? লোকচানটো ফেন পাঁচটা বেয়া কৰি দিলে আৰু টেবুল দুটামান বেয়া কৰি দিলে আৰু চাউল 2 বেগ খাই দিলে। অ। মানুহটো কিবা হৈছে? একো জখম চখম কৰা নাই। কেলে আমাৰখন পলালে। ই অকলে থাকি পেলাই কি ভাঙিবলৈ আছে চব ভাঙিলে। এতিয়া বেৰা চেৰা চব ওলাই আছে আমি। এতিয়া আছে। ফৰেষ্টখন আহিছে না অহা নাই এতিয়া? ফৰেষ্ট কোনো মানুহ অহা নাই ইয়াত ইনকুৱাৰী কৰিবলৈ। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল কে আপুনি কিবা ৰিকুৱেষ্ট কৰিব না? অলপ ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছে, কি কি ভাঙিছে। চলো, এইটোতো মোৰ তকদিৰ কথা হয়, হ'লেও অলপ সহায় কৰিব পাৰে নেকি, এইটোৱে মই ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছোঁ। Thank you. Tove ladak ingnar vangpo, ko-an apor alomsi kevang-iklo? 3 baji. 3 baji di. Jon ko-an tong vang ni? Ijon. Oh. Te laso along hum ko-an dukan atumsi kanahok-un? Sotlen abang ke hum ni lo. Anke pu hotel di hum lo. Hum thom lo. Hotel ke. Te laso along ko-an an lukson unlo, hormu hortar hui? Hormu hortar abang ke, neli dukan abang ke avepin-iklo. Oh. Ko-an bak aphai le ni laso kaheno aphai abang tangka pen langdamlo pulo tangte? 10,000. Oh, 10,000 ke susi chot tahai bonsa. Oh. Ante arleng thedum aphan nangli kopi choningri jining? Neli kechoningri din ke lason lo mene EM CM atum aphan he nangthan nangpachini pira nangparap tha piyat he. Oh. Anke pinso ta ave osomar pensi tot pro. Oh. Anke so dukan pensi neli ke dobomlo, chobomlo, osomar ta school padunbom, lasonsi dobomlo sa. Oh. Forest atum pidap along pen, tove along pen dak nanghumri dolo ma? Humri re sa. Humri ahok lang si di. Than apot, vangve forest atum ta. Oh. To, choro lonte. Duarbagori 26 constituency keparlo Nongtu Dolamara Gonpot Gaon LP School along lothanbang inutvet pen ajok lothanbang pen Karbi Anglong Autonomous Council along kedo-an aphan kerap chohang. Pini Duarbagori Press Club kongchunbang pen japonsi Duarbagori angkang LP School along tin kahumri dam ahut ilong Gonpot Gaon LP School along palisi inut lothanbang Rajen Terang pen pherangke athengno nangkachethandun ke neli dak Gonpot Gaon LP School along nangkedo ke chiklo jon 9 vetlang. Lapen dak lo charli osomar kadokave bang 30 do. Sitame neli inutvet si kethan chepaduklo. Lapen neli ke Assamese ke lo than thek un-e. Sitame neliphan si dak nang posting lo. Neli ke English si lo kethan thek, lasi neli ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kejabangphu CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi aphan choningrilo. Neliphan English LP School along nangketoiji aphan choningrilo. Lapen ke lo thanbang pusitame prapjin pen nangketoiji aphan choningrilo. Lapen ladak kedore ason dopiklang. Barpi barso ahem sitame mesen ave, lasi mesen pen akimi nangpi serak te mesenji lapen kejun alang pusitame mesen pusitame ave. Lasi osomar atum aduk dopikpiklo. Lasi mesen kejun alang pusitame prapjin pen kipiji aphan Education EM Richard Tokbi aphan choningrilo. Lapen neli ke BLO pusitame neli si keklem amat lo kethan penang an akesung do. Neli bang jongsi ave le pute lo thanbang ta ave. Lasi prapjin pen lo thanbang nangtoi nangpo puta pherangke athengno nangchethandun. To arju sinang. Nilip pen Lucas Sangma. Labangso school aputhak nangli kedore lapuson pini akesung labangso aputhak nangli than-ik. To neli kedore apen pulote penang an do, lasi chorolo nanglitum dak kevang apot, neli nanglitum aphan, kadokave Karbi Anglong channel atum aphan nanglitum dak kevang apot nangkanghumri apot neli choro parpiklo, aphrang ke neli theklonglelang lason dak kevang tuk tike. Seta pini nanglitum kevang apot choro parthulo. Lasi neli dak laso Gonpot Bosti LP School along kevang ke chiklo jon kep et lang. Anke neli dak kesung alam abang ke lapu henlo je. Non neli dak, neli background abang ke English medium. Anta dak nangketang abang ke Assamese medium penap. Anke penap pen abang ke dak Gunotsav po. Lasi la-an improvement ke neli pi un thekthedetpo, athema neli background ke Assamese kalidet, English penap apotsi neli la-an abang ke thekthedetpo. Lasi neli kachelang ateng ke chu aphrang asar baideo atum koson dong keklem ne dak kave ason do-o, neli methang chevang pensi, neli methang chevang pensi non penang an kam klemponlo. Lapen pini aru nanglitum ahin pen pini nangkarjuji dom dik ma? Teacher nanglitum ladak kethan abang ko-an doma labangso aputhak. Oh, non ako ke teacher neli nuvet lang, neli kehang onglo. Anta neliphan dak teacher ke nangpon, nangpipon pelang. DOC vanglo, elomso la regionalize kakuri ahut hedi. Laso vanglo, anke dak neli along joining report vang enang enchot ma damjui. Anke vangvedetlo. Amen koson lo? Amen ke koson me-ong neli ta chitingni remlo. Kalang. Mane familiar ledetlo, mane chetong vervedet mate. Kalang. Oh, Montul Bora. Montul Bora. Montul, Montul. Montul Bora si dak vang-iklo. Neli along la joining report aphan sui nangpidun ta po enponlo. Damjui damjui vangvedet. Arong nane? Arong ke pu Japara Jan Deopani laso side si do. Kalang. Bokajan hiri a-block lo. Dak student bang an do-ik ne non mat ke? Non ako ke la KG nursery pen pulote 36 student do dak. 36 student pen nangli student nangli aphan teacher, kethan nangli nuvet lo di? Teacher ke neli nuvet. Anke neli abang ke Assamese ke completely zero lo than thekthe. Anke la English pen la Karbi anvetlo. Lasi Gunotsav along neli improvement kepiji ke neli. Akesung neli ahin pen akesung ke dokoklo. Lasi neli nanglitum a-channel hoi la council education EM, lapen ke council do-an a-member aphan ta kachiningriji ke kangtung ke lalo, je neliphan tongsekot la Gunotsav damlo pulote neliphan teacher nangkepiji aphan. Pini Diphu along Labour Union atum pen methang asai hem kangpupon. Pini Diphu along Labour Union atum pen methang asai hem kekim kerang kechengpon. Bangso Labour Union maiphu Bidya Sing Rongpi pen kethan ateng ke nelitum Labour Union atum pen chepatir piponsi non pen ke Karbi Anglong Labour Union atum pen un-an ke chepangtangponji si chesikponlo. Lapen nelitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council kechari abangphu CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen pusitame prapjin pen nangkerapdunji aphansi chiningrilo puta pachinipon. Pini kachetong maiphu Bidya Sing Rongpi, kongchunbang Mensing Rongpi, VP Bapuram Timung atum pen chetongsi mesen pen Arnam ahirjume hang pen kimrangpon. News Desk Report, Inglongkiri Abirta.